Kenapa sih waktu kita minum es selalu dimarahin orang tua? Katanya sih bikin batuk. Kok bisa gitu? Sini biar Cokopin jelasin. Oke. Nah jadi gini, tenggorokan sensitif, suhu dingin dari es dapat membuat otot di tenggorokan menegang atau menyempit, menyebabkan rasa tidak nyaman, gatal, atau perih yang memicu batuk ringan. Efek ini biasanya bersifat sementara. Infeksi, batuk umumnya disebabkan oleh infeksi saluran pernapasan atas seperti flu atau pilek. Virus dan bakteri adalah penyebab utama batuk, bukan suhu minuman. Makanya ya kalau kata orang tua jangan minum es, harus dengerin kata orang tua. Apalagi kalau minum es diem-diem, nanti yang sakit kalian yang khawatir orang tua kalian hadeh. Makasih ya Cokoping. Tidak masalah.